Tervist, minu nimi on Taavi ning vaatame üle tähtsamad digiuudised. Mitmed Apple'i telefonide kasutajad on saanud sõnumi, milles väidetakse, et nende Apple ID on aegumas ning selle uuendamiseks tuleks minna sõnumis antud linkile. Tegemist on õngitsemisskeemiga, mille abil kelmid üritavad kätte saada Apple'i konto kasutajatunnust ning parooli, et seejärel konto üle võtta ning selle tagastamise eest raha nõuda. Meelde tuletuseks kõikidele Apple'i sõpradele, et Apple ID ei aegu ning sellistele kahtlastele sõnumitele tuleks reageerida ülima skeptilisusega. Sellise skeemi ohvriks langemise puhul ei ole kindel ka, et kui raha maksta, selle konto päriselt ka tagasi saab. Käesoleva aasta suvel peaks Samsung kõikide eelduste kohaselt lanseerima järgmise versiooni Galaxy Note seeriast. Kuulduste kohaselt on ettevõtte testimas nii kumeraekraaniga Note 6 kui ka kumeraekraanita Note 6. Tehnilise poole pealt peaks uusim fablet saama 5,8-tollise Super AMOLED ekraani, S7-st tuttava 12-megapikslise kaamera, 6 GB põhimälu ning tervelt 4000 mAh aku. Kuna telefon ei ole veel esitletud, siis puuduvad täpsed andmed selle saadavuse kohta meie regioonis. Galaxy Note 5 näiteks Euroopas müügil ei tulnudki ning kõikide pliiatsi sõprade kurvastuseks asendas seda siin Galaxy S6 Edge Plus. Google on arendamas järgmist Androidi versiooni koodnimega Android N. Lisaks paljudele teistele uuendustele tullakse ettevõtte sõnul uue versiooniga vastu ka seadmetootjate soovile arendada tarkvarasse Apple Force Touchile sarnane rõhutundlikkuse funktsioon. Kuna Android-telefone toodavad paljud ettevõtted ning ka hinnaklass on erinev, saavad rõhutundliku ekraanita telefonid sarnase funksionaalsuse rakenduse peal üles või alla libistades. See tähendab, et rõhutundliku ekraani lisavõimalusi saavad kasutama hakata ka miljonid telefonid, mis praegu kasutavad vanemaid Androidi versioone.